Je reprends la deuxième partie de l'explication du cours de l'ACP. Et en fait, je vais mettre l'ACP en résumé. Donc, je commence en fait à partir d'une base de données initiale. Ici, tableau des données initial qui est noté X. Et à partir de X, j'essaie d'extraire une matrice de corrélation. Je vais la noter R. Ça représente en fait ici, c'est la forme quadratique d'inertie. Généralement, soit j'utilise la matrice de corrélation, soit je peux utiliser la matrice variance, covariance, à condition variance, covariance, à condition que je travaille avec des données homogènes. Est-ce que dans la réalité, on peut trouver des données homogènes? La réalité, elle est homogène ou elle est hétérogène? Oui. Dans la réalité, on se retrouve avec des données homogènes ou hétérogènes? Hétérogène. Donc, généralement, on dit qu'on utilise R, la matrice de corrélation. Dans l'exemple de calcul manuel, on utilise le V, la matrice variance covariance. On va utiliser des exemples simples avec des données homogènes. Qui ناخذ le V هذه وناخذ le R. هما réellement, ce sont des matrices symétriques, صحيح ولا؟ Symétrique, الزوز ولا؟ Oui. Symétrique. Oui. Toute matrice symétrique, elle est diagonalisable. Donc, نجم ناخذ le V ou le R. Toute matrice symétrique semi-définie positive, elle est diagonalisable. Donc, le V هذه نجم نطلع لها les vecteurs propres نتاعها. معناها نحدد لنا طلعت le V ولا le R. وقلنا on va diagonaliser. كي باش نعمل diagonalisation باش نطلع البولينوم كاركتيرستيك، باش نطلع الماتريس des valeurs propres. باش نطلع lambda 1 مثلا lambda 2 lambda 3 اللي هما les valeurs propres نتاع. où je vais les représenter sous forme d'une matrice D, les matrices de valeurs propres. نحطهم على diagonale lambda 1 lambda 2 lambda 3. Voilà. ومنها باش نطلع l'histogramme des valeurs propres. كي باش نسومي les valeurs propres هذوما مع بعض somme de lambda J باش تعطيني quantité باش نسميها l'inertie totale. l'inertie اللي هي la variance l'inertie totale اللي هي تسمى الفاريانس توتال زاد. variance la variance totale. وكي نحكي على الفاريانس توتال ça revient de même اللي هي somme des variances. variance totale هي بيدها l'information نتاعي هي somme des variances de chaque variable. somme de variance du x j تاع les variables نتاعي x j. Donc إذا كان somme des valeurs propres هي l'inertie totale que je cherche à conserver. somme les valeurs propres شنو تمثل؟ إذا كان somme des valeurs propres هي l'inertie totale, une valeur propre مثل une partie de l'inertie. partie de l'inertie. وإذا كان هي partie de l'inertie, إذا كان en fait je vais la prendre la partie de l'inertie récupérée. Je raisonne par exemple à lambda 1 et ça reflète l'axe numéro 1. Ça me donne l'axe 1. Donc, la valeur propre lambda 1, je ne par rapport à l'axe numéro 1.
هي en fait la qualité نتاع l'axe numéro 1 هي البارتي de variance récupérée قداش on a pu récupérer sur l'axe numéro 1 à partir de l'inertie totale اللي هي الاي نتاع l'inertie totale هذه قداش احنا on a pu récupérer voilà donc en fait إذا كان je ferai en fait je vais raisonner en termes de plan إذا كان باش نعمل lambda 1 plus lambda 2 sur l'inertie totale, la somme sur somme des lambda i, ou des fois 100. Ça représente quoi en fait avec pourcentage avec? Ça représente, voilà, ça représente le part d'inertie récupérée. Part d'inertie. De quoi? L'inertie récupérée par quoi? Récupéré par le plan facteur. On dit un plan là. Récupéré par le plan. Voilà. Par le plan factoriel. فهمنا توا في الفالور بروبر. La valeur propre مثل une partie de l'inertie. Voilà. Factoriel. OK. B. اوكي معناها جو اول حاجه نعملها لازم نطلع البولينوم كاركترستيك لنا دونك باش نطلع حاجه اسمها بولينوم كاركترستيك وهو باش نحطه ايجال زيرو يعطيني لي فالور بولينوم كاركترستيك هو باش يعطيني لي فالور بروبر كاركترستيك اللي باش نسميها اون فيت بي معرفتش بي في دو لامدا qui dépend de باش نحطو égal à 0 باش نحطو égal à 0 باش يعطيني لي فالور بروبر كي نطلع لي فالور بروبر ونطلع البار دينيرسي ونطلع ان فيت قداش عندي ان فيت البورسنتاج ولا الكاليتي دو لا سي بي تتسمى لا فيابيليتي اسكو عندي اون ميثود فيابل ولا ني با فيابل تتقاس ان تيرم دو بورسنتاج دينيرسي ريكوبيري ديما نقولوا سي ال ديباس 75% راهي سافا باهي ديما فوق 75% باهي معناها احنا ريكوبير ومن بعد اذا كان نطلع اني اون فيت لي فالور بروبر لازمني نطلع لنا لي فيكتور بروبر اسوسيي ا شاك فالور بروبر اللي هم باش يعطوني لي ديريكسيون تاع لي زاكس خاطر شاك لي فيكتور بروبر خاطر اون فيت كي ناخذ باغ اكزومبل ريبير اورتونورمي لازم عندي الاي والجي الاي شنو تمثل هي ديريكسيون الاي والجي يعني مو باش نختار ان بلان فاكتوريال ولا نشرش البلان فاكتوريال اللي سورا ريديجي بار لي فيكتور بروبر اللي هما فيكتور بروبر دو او والبروبريتي نتاعنا هي سي كو اذا كان ناخذ ان فيكتور في باغ اكزومبل سي كو عندي في فوا او ايتيغالا لامدا فوا او دونك لازمني لي فالور بروبر اللي خذيتهم وهاني قاش خذيت مثلا في البلان اللي خذيت لامدا 1 وخذيت لامدا 2 كل وحده عندها فيكتور بروبر لامدا 1 باش تعطينا يو 1 اللي هو ستان بريمي فيكتور بروبر ولامدا 2 باش تعطينا يو 2 اللي هما لي ديريكسيون تاع ديمونسيون جديده اللي هني كو جو في كونسيديري كيما لنا بالضبط ومنها باش نطلع لي كومبوزونت برينسيبال اون فيت باش ناخذ الماتريس انيسيال الكومبوزونت نتاعي اون فيت لو فيت باش ناخذ الماتريس انيسيال نضربها في لي فيكتور ديريكتور نضربها في الاو تعطيني لا كومبوزونت برينسيبال اللي هما يمثلوا ان فيت كوا ان فيت هما هذوما يمثلوا لي كوردوني دي زانديفيدو في البلان جديد وني بدلت فوالا دونك هذه الكوردوني دي كوا دي زانديفيدو فوالا coordonnées des individus. Allez, c'est un peu la démarche mathématique qu'on va suivre. OK? C'est bon? Oui, monsieur. Ouais. Bien. Donc, c'est un peu la démarche mathématique de l'analyse en composantes principales. Le nombre des axes qu'on va retenir. On va déterminer les valeurs propres. Les valeurs propres, c'est une quantité d'inertie ou la quantité d'information récupérée.
واش نحطهم dans l'ordre décroissant معناها دو بلو معناها لي زاكس باش نختارهم اللي عنده لا فالور بروبر بلوز élevée هو qui va être sélectionné en premier صحيح ولا مادام انفورماسيون هي donc je choisis dans donc selon le critère suivant combien de composantes principales retenir sachant qu'ils vont être ordonnés du meilleur vers le mauvais donc il y avait beaucoup de critères et nous باش نبدا لنا réellement le critère numéro 1 هو يسمى le critère du code باهي شنو باش نعمل لنا يعني باش نختار لنا مثلا لنا A باش ناخذ une seule composante مثلا au niveau de قاعدين تشوفوا ما لنا قداش النمبر دي زاكس à retenir لنا A حد لنا 2 ما انا عندي ان بلان ها لنا 2 قاعده en fait les valeurs propres هذه الفالور نتاع الفالور بروبر نيميرو 1 هي 3.5 وبعد 1.5 من بعد 1 à ce stade là الكورب نتاعي elle devient stable لنا في الكاتر لنا اذا كان عندي 4 كومبوزونت الكورب نتاعي elle se stabilise قداش نختار من كومبوزونت حسب الجرافيك 4 عاد وقتاش ولات ستابل وقتاش ولات ستابل الكورب نتاعي فوالا دونك شنو الكريتير on observe un décrochement suivi d'un décroissement régulier on sélectionne les axes avant le décrochement معناها اذا باش نختار en fait وقتاش راني صار décrochement bon في الcinquième معناها الcinquième ولا stable من 4 ل 5 il y a eu un décrochement donc qu'est-ce que j'aurai le nombre des axes égale à 4 ok هذا un premier critère de choix des axes à retenir بعد qu'est-ce que je dois avoir le critère de Kaiser اسمعوني logiquement juste là je vais essayer de présenter une petite astuce on retient que les axes dont l'énergie est supérieure à l'énergie moyenne هو logiquement par exemple supposons عندي 3 valeurs propres lambda 1 lambda 2 lambda 3 ما هو l'énergie totale شنو قلنا l'énergie totale نتاعنا هي somme des valeurs propres ولا somme de lambda j اللي هي en fait تمثل trace de la matrice هي بيدها تمثل trace de D هي الماتريس des valeurs propres trace de D هي بيدها trace de la trace de V trace de V اللي هي la matrice variance covariance trace de V وقت اللي نعمل la trace de V الدياغونال بتاع الفي شنو فيه دي فاريانس ها donc هي بيدها c'est la somme des variances de x j ok somme des variances puisqu'à diagonale de la matrice variance covariance هي دي matrice variance covariance هي diagonale بس هما دي فاريانس على diagonale وعلى في الخط diagonale ce sont des covariances donc هي شنو هي الانرسي هي somme des variances هي somme des valeurs propres هي trace نتاع الدي هي trace نتاع الفي فهمنا توا في البرانسيب اذا كان نخدم بالفي اما اذا كان باش نخدم بالار يعني سيبوزون اني جو في utiliser لا ماتريس دو كورلاسيون مش الماتريس فاريانس كوفاريانس ما باش تولي تيغال تراس دو كوا تراس دو ار لنا صحيح ولا اذا كان فورم كوادراتيك دينيرسي نتاعي هي الماتريس دو كورلاسيون شنو هي الدياغونال نتاع الماتريس دو كورلاسيون لا الار كورلاسيون انتر لا فاريابل هي الميم شنو هي قداش من مره فوالا وكي نجمع بي فوا 1 بلس 1 بلس 1 بلس 1 قداش يقال بي فوالا معناها اذا كان جو شيرش لا ان فيت لا موين قداش الموين نتاع
قداش لا موين نتاع سامحني نتاع لي فالور بروبر ما هو l'inertie totale I sur 3. est égal à I Sur, sur nombre des valeurs le propres nombre sur de... I sur P sur P. قداش الاي بتاعي ما قلنا في الاكسبسيون هذيك اللي اون بلو est égal à P sur P égal à P sur P égal à 1 voilà donc la règle de Kayser qu'est-ce qu'elle énonce تقول لك ما je prends les axes اللي عندهم une valeur propre supérieure à leur moyen إذا كان فهمت شنو نقصد معناها ريالمون لازمني جو ديباس la moyenne donc شنو هي تقول قاعد on retient que les axes dont l'inertie supérieure à l'inertie moyenne اللي هي قداش في الكلام تاعنا احنا ما هو اي سور بي ولا وفي الاكسبسيون اللي عندي الاي est égal à P معناها جو ريتيان كو اللي هما سوبيريور ا 1 فوالا اما هذيك بنستعملها كان كي يبدا عندي دي دوني hétérogènes voilà donc ça me permet d'avoir quoi en fait ici إذا كان je reviens donc لنا إذا كان en fait on va parler de Kayser en ACP normé الكا اللي نستعمل فيه la matrice de corrélation تتسمى ACP normé وقتها شنو باش تولي I sur P égale à 1 et on ne retiendra que les axes associés à des valeurs propres supérieures à 1 donc شنو هو الكريتير اللي نختار بيه كريتير يا اما الكريتير دو لا كود جو ماريت وقت اللي الكورب change de vitesse والا الكريتير دو كايسر نختار لي زاكس اللي عندهم دي فالور بروبر اكبر من الموين والموين نتاعي هي شنو هي اي سور بي والموين هذيك تولي ايجال 1 وقت اللي نخدم افيك دي دوني hétérogènes ونستعمل كوم ماتريس دو كورلاسيون هي كوم فورم كوادراتيك d'inertie c'est bon voilà donc avec كيفاش je peux utiliser le modèle de base. Là, juste, je vais mettre quelques notations qu'on peut utiliser. La matrice initiale, en fait, X, c'est une matrice individu variable. Le N est le nombre d'individus. Le I, c'est l'indice désignant les individus, le compteur des individus. Le I varie de 1 jusqu'à N. Ou le P est le nombre de variables. Ou J, c'est l'indice désignant le variable. J plutôt varie de 1 jusqu'à P. هذا التابلو اللي باش نستعملو يعني كوم فوالا دونك لنا جوست باش نحط دونك لي زانديفيدو اسمعوني كل انديفيدو عنده بوا ولا بوا نتاعي بي اي اول حاجه لو بوا لازم يكون بوزيتيف ما بين الزيرو والان ولازم السوم دي بوا est égal à 1 voilà généralement اذا كان par exemple انتم نعطيكم نفس البوا نفس الديجري قداش البوا نتاع كل واحد فيكم انتم اذا كان النمبر نتاعكم يقال n ها 1 sur n voilà donc كل individu il va avoir un poids est égal à 1 sur n في الكا اللي je considère les individus ils ont le même degré d'importance فما ديكا اخرين مثلا فاذا كان انت باش تحكي على بوبولاسيون ما عرفتش يعني على كاركتير ديموغرافيك ما تنجمش انت باغ اكزومبل تونس والصين تعطيهم نفس البوا صحيح ولا؟ ما عندهمش نفس البوبولا ولا وقتها لي بوا يتشونج حسب الناتور اي فوالا تولي بروبورسيون اخرى دونك في الكام تاعنا احنا اون فا كونسيديري كو عندي نفس البوا دونك قداش عندي اللي عندي البوا لنا 1 sur n 1 sur n 1 sur n نجم نخرج 1 sur n en فاكتور كي تولي البوا هذوما كل 1 sur n باش تولي عندي الماتريس دي كا هذا ماتريس دو بوا دي ما est égal à 1 sur n fois l'identité 1 sur n fois l'identité d'ordre n 1 sur n fois l'identité d'ordre n هذه الماتريس de poids. Ok. La moyenne de la variable J, moi on dit à x1. Ou réellement, هذه x1 ولا؟ هذه الفاريابل x1. حتى هذه xj وهذه la variable xp. باش
باش نطلع على الموين نتاع هذه نتاع الاكس جي. ما باش نجمع الاي ولا هي تيجال 1 sur n السوم على الاي اكس اي جي. هنا السوم على الاي اني في الاكس بليتو قاعد بليتو في الاكس في الديابو اللي قبل هذا فوالا. دونك لان اذا كان عندي الاكس لن وهذه الاكس جي لن باش نختار هذه باش نعملها الموين نتاعها. ما باش نجمع لنا هذه الاكس اي جي il suffit de faire la somme je devise sur n هذاك كيفاش كالكل الموين دو لا فاريابل جي. الفاريانس كيف تخدمها بنفس الطريقه والليكار تيب تتخدم بنفس الطريقه. فوالا دونك باش نطلع الموين الفاريانس والليكار تيب. فوالا من بعد باش ناخذ un petit exemple où j'essaie de faire l'illustration comme suite. Donc je vais essayer d'illustrer ça avec vous.